Паян Татьянӑсен тата студентсен кунӗ. Шӑпах ҫак кунтан хӗллехи каникул пуҫланнӑран аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем уйрӑмах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи культура ҫуртӗнче пухӑннисене Михаил Игнатьев саламларӗ. Кунта студентсен пуҫарӑвӗсен фестивалӗ иртрӗ. Уява тӗрлӗ аслӑ шкулта, техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑк ӑрура пирӗн пуласлӑх пулнине палӑртрӗ. Хӗрсемпе каччӑсене пӗрмай ума тӗллев лартса пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ. Патшалӑх вара пулӑшма хатӗр, терӗ вӑл. Уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳ тунисене акӑ наградӑсем пачӗ. Ҫамрӑксем вӗренме ҫеҫ мар, пултарулӑхне аталантарма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Паянхи уяв та студентсем сессирен сессиччен хаваслӑ пурӑннине ҫирӗплетрӗ.